Khulumkha, ang Rumi Murasing. Ang joto chini Tiprasa, chini Tipra hasteni lukurok, chini bukung bara rok koina muchungo norok to saino man tongna. Tabuk Delhi o kaisa kotor movement khaijagwi tongo chini Tiprasa hamkraini bagwi, Greater Tripura Land manna bagwi. Hinkhe aboni bagwi chwng je Delhi o phainai rok phaikha, hinkhe Delhi o phaimaya rok je Tripura hasteni lukurok chini Tiprasa rokno ang koina muchungo, chwng palkhe chini o khorangno chini Delhi government ni kwbangma borok phaimaya rok, borokno ang koina muchungo, norok Twitter o storm khlaidi. Tamni hinkhe chwng aboni bwkhaktwibo chwng khorang tisai mano, hinkhe norok please jotono pal baksa khe mankha hinkhe Twitter o storm khlaidi. Twitter o jotono hashtag Tripuraland, hashtag Greater Tripuraland, tei hashtag Thansa hinwi nai norok abono trend khaidi, norok storm khaidi, hinkhe ang omono koinai, please, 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 jotono chubajadi, hambai.